Membru Parlamentu Nasionál kestiona tratamentu governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hasoru vendedór ambulante sira ne'ebé fa'an sira-nia produtu iha dalan ninin sira. Deputadu husi bankada Fretilin, António Moniz Kalau, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e kestiona tanba governu liuhusi SEATOU no Autoridade Munisipál Dili la iha jestaun ne'ebé di'ak atu organiza vendedór ambulante sira-ne'e bele fa'an ho dignu. Nia hato'o kestaun ne'e tanba tuir nia observasaun ne'ebé nia halo, dala barak liu governu duni tun sa'e vendedór sira no bandu sira fa'an sira-nia produtu iha dalan ninin iha Dili laran. Ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba asuntu vendedores ambulantes sira iha munisípiu Dili. Durante nonu governu nia ukun, ha'u halo observasaun, ha'u akompañamentu ba servisu SEATOU ho Autoridade Munisípiu Dili ninian. Liuliu ba ita-nia vendedores ambulantes sira. La iha asaun ida ne'ebé di'ak, la iha jestaun ida ne'ebé di'ak atu dignifika ita-nia vendedores ambulantes sira ne'ebé fa'an sasán iha estrada ninin sira. Aktu sira ne'ebé Sekretáriu Estadu Toponímia ho Autoridade Munisípiu Dili halo maka duni dadeer, duni meiudia, duni kalan ba ita-nia vendedores sira. I aat liu mak foin daudauk bandu tan ita-nia vendedores sira ambulante sira ne'ebé fa'an sasán kalan hodi buka sira-nia moris iha sidade Dili ne'e, bandu atu labele fa'an. Vídeo ida agora virál hela, ita-nia oan sira ne'ebé iha Austrália, observa mós iha Austrália ne'ebá katak ema nia rai sidade boot, vendedores sira, sira organiza, halo jestaun di'ak para ita-nia vendedores sira bele, sira-nia vendedores sira bele buka moris. Ne'e iha malae nia rain. Mas ita Timor, bandu totalmente, kalan labele fa'an sasán iha sidade laran. Ita atu halo Dili ne'e hanesan sidade be, sidade mate ka? Se ita halo sidade ne'e nabilan, mak ita la fó oportunidade ba ita-nia sidadaun sira atu goza natureza sidade ne'e, di'ak liu lalika halo. I nunka iha jestaun di'ak ida atu responde ba ita-nia sidadaun sira, vendedores ambulantes sira durante nonu governu nia ukun atu ba ona tinan tolu ne'e. Husi estajiadu Artur de Araújo ba Televizaun Timor Post.